Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 500 шкул ачи проект тӑратнӑ. Чӑваш Енре ачасемпе ҫамрӑксен медиапроекчӗсен регионсен хушшинчи «Медиавзлет» пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ кинофильм Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби хатӗрленӗ ӗҫре Иван Яковлев чӑваш алфавитне мӗнле хатӗрлени пирки кӑтартса панӑ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗпе ҫӗнӗлле ӗҫлемелле. Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культура автономийӗн аслӑ пухӑвӗнче ӗҫ-хӗле ҫӗнӗ шая кӑларасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен Узбекистанпа тахҫантанпах ҫыхӑну тытать. Иртнӗ ҫул регионсем хушшинче тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ те пысӑкланнӑ. Иннопром курава та республика хутшӑнсах тӑрать. Вӑл кӑҫал Ташкент хулинче ака уйӑхӗн 24 26-мӗшӗсенче иртет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн та унта хутшӑнать. Промышленноҫ отраслӗнче палӑрнӑ пӗрлешӳсене хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарма май паракан лапам. Кунта 5000 делегат, унсӑр пуҫне 300 ытла ют ҫӗршыв пӗрлешӗвӗ хутшӑнать. Иннопром курав Раҫҫейре туса кӑларакан тавара тӗнче шайне кӑларма май парать. Чӑваш Енрен унта СПИК иккӗ бончӗ ноль килӗшӳллӗн хатӗрленӗ ҫӗнӗ йышши урапаллӑ трактор тӑратнӑ. Курав вӑхӑтӗнче тӗрлӗ килӗшӳ тума та май пур. Пӗрремӗшӗ пур та. Узбекистанри Карши тата Чӑваш Енри Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем малашне килӗштерсе ӗҫлемелли пирки документ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫре палӑртнисене чыслаҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсем пулаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре нумай мероприяти иртмелле. Ҫуркуннепе ӗҫ уявне мӗнле хатӗрленнине Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ларура ҫуркуннепе ӗҫ уявне республикӑри пур муниципалитет та кӗтсе илме хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Пур тӑрӑхра та территорисене хӑтлӑх кӗртнӗ. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене ҫитес кунсенче илемлетӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремри фонтансем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Акӑшсене те Атӑла кӑларӗҫ. Культура ҫурчӗсенче ҫуркуннепе ӗҫ уявне халалланӑ мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫавна май тӗрлӗ культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем, артистсем тӗрлӗ конкурс йӗркеленӗ, литература тӗлпулӑвӗсем ирттереҫҫӗ, спектакльсемпе концертсем кӑтартаҫҫӗ, куравсене йыхравлаҫҫӗ. Кӑҫал уяв Лакрей вӑрманӗнче, Амазони тата Андриян Николаев космонавта халалланӑ парксенче, ҫавӑн пекех Хусанкай ячӗллӗ тата Салют культура керменӗсен умӗнче иртнине те палӑртмалла. Пур муниципалитетра та ҫуркуннепе ӗҫ уявӗнче тӗрлӗ мероприяти ирттерӗҫ, спорт ӑмӑртӑвӗсем тӑвӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗршыв тата республика ырлӑхӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа вӑй хуракан тивӗҫлӗ ҫынсене Амазони этнокомплексра чыслӗҫ. Уяв концерчӗ те пулать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Юрий Марков. Кӑҫал телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре ачасемпе ҫамрӑксен медиапроекчӗсен регионсен хушшинчи «Медиавзлет» пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш Енри цифра министерстви. Конкурса 9 ҫултан пуҫласа 17 ҫулчченхи ачасем уйрӑммӑн тата ушкӑнпа шкулсенчи медиацентр, хаҫат, радио тата телестуди редакцийӗсем хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Чӑваш Республикин пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксен «Эткер» центрӗнче «Медиавзлет» фестиваль пысӑк шайра иртрӗ. Унта пурӗ 500 шкул ачи хӑйсен проекчӗсене тӑратрӗҫ. Юлашки тапхӑрне 100 ача хутшӑнма тивӗҫрӗ. Палӑртса хӑвармалла, хутшӑнакансем хамӑр республикӑран кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен. Нумай шӑпӑрлан шкулта кӑна вӗренет пулсассӑн та хӑйсем мӗн пултарнине республикӑри хаҫат-журнал номерӗсенче ҫырса, радио-телевидени кӑларӑмӗсенче хутшӑнса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. «Медиавзлет» фестивале хутшӑнакан мал ӗмӗтлӗ ачасем пурӗ ҫичӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Сӑмахран, Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк шкулӗн ачисем «Чи лайӑх видеопроект» номинаци ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Любовь Адюкова вӗрентекен ачасене ӑслӑх тӗнчипе паллаштарнӑсӑр пуҫне ҫамрӑкран видео вӑрттӑнлӑхӗсене, журналистӑн ӗҫ-хӗлне вӗрентет. Паян эпир видеоролик туса ҫӗнтертӗмӗр. Эпир ӑна чӑвашла хатӗрлерӗмӗр. Чӑваш наци телевиденийӗнче «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑмра ача-пӑча хыпарӗсемпе паллаштаратӑп. Ҫавӑнпа та мана кукка ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫакӑн пек печать парнелесе савӑнтарчӗ. Чӑваш наци радиовӗнче «Ачалӑх урхамахӗ» кӑларӑма ертсе пыма тӳр килнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Журналист пулма нумай вуламалла, калаҫма пӗлмелле. Ҫамрӑк журналистсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Чӑваш Ен цифра министрӗ Михаил Степанов саламласа пуласлӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ, ҫитес вӑхӑтра пултарулӑха аталантармалли вырӑн тӑвасси пирки те сӑмах хушрӗҫ. Уявра паллӑ экспертсем, чӗннӗ хӑнасем пултарулӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – фестивале хутшӑнакан ачасем ӑсталӑх лаҫҫисем хыҫҫӑн ҫав тери кӑмӑллӑ юлни. «Медиавзлет» фестиваль малашне те ҫулсеренех иртӗ. Унӑн регионсем хушшинчи формачӗ вара республика бренчӗ пулса тӑрӗ тесе шутлаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Тепӗр ҫула тата тепӗр пек мероприяти пулать текен куна обязательно килеп. Мана мастер-класс питӗ килӗшрӗ. Эпӗ унта питӗ нумай ҫӗнни хам валли пӗлтӗм. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Кӑмӑла каякан профессипе туслашма пулӑшакан ҫӗнӗ проект хута кайрӗ. Профессионалитет ҫӗршыв шайӗнче пурнӑҫланать. Ҫамрӑксем кӗнеке шӗкӗлчесе пӗлӳ пухнисӗр пуҫне практикӑра ӑсталӑха туптама пултараҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӑҫал шӑпах ҫак программӑпа тӗллевлӗ вӗрентме ҫамрӑксене йышӑнма палӑртнӑ. Информаци хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх, газпа нефть уҫласси, тимӗр шӑратса сыпӑнтарасси тата ытти чылай специальноҫе, профессие алла илме пулать Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче. Так, заводим двигатель. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Роман Семенов акӑ экскаватор рулӗ умне пӗрремӗш хут ларчӗ. Пысӑк техникӑна хускатма ҫӑмӑлах мар иккен. Пускӑчне вӑхӑтлӑ пусмалла, уҫҫине те пӗлсе ҫавӑрмалла. Тимур Ананьев вара пӗрремӗш хут тимӗр ҫӗвӗ сыпӑнтарса пӑхрӗ. Вут-хӗм тухмарӗ. Мӗншӗн тесен ку студентсем валли хатӗрлесе кӑларнӑ хӑрушсӑр аппарат. Пуҫа тӑхӑнмалли шлемра экран вырнаҫтарнӑ. Унта мӗн пур технологие курма, пурнӑҫлама май пур. Хӗрсем те пуласлӑхне ӗҫ профессийӗсемпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Эпӗ Канашский транспортный энергетический техникума вӗренме килесшӗн, пожарный безопасность на вӗренесшӗн. Мана ҫак професси килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ спортпа туслӑ, нимӗнрен те хӑрамас. Манӑн пожарсене сӳнтерме вӗренес килет. Ачасене кӑмӑллакан профессие хӑвӑртрах кӗрсе кайма практика нумайрах кирлине шута илсе техникумра вӗренӳ программине те ҫӗнетнӗ. Кӑҫал пирӗн техникум Раҫҫей Федерацин профессионалитет ятлӑ проекчӗпе тӗрлӗ професси тата специальноҫсемпе вӗренме илет. Мӗнле уйрӑмлӑхсем пур-ха ытти программӑсенчен? Ӗлӗк эпир профессисемпе икӗ ҫулта вун уйӑх вӗреннӗ пулсассӑн, халь эпир ҫулталӑк та вун уйӑх вӗренетпӗр тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн. Специальноҫсемпе ӗлӗк виҫӗ ҫулта вун уйӑх вӗреннӗ пулсассӑн, халь эпир икӗ ҫулта вун уйӑх вӗренетпӗр. Специальностисем те, профессисем те пирӗн питӗ нумай. Ҫамрӑксене вӗрентес ӗҫе тӗрлӗ предприяти те хастар хутшӑнать. Каччӑсемпе хӗрсене бригадӑсем тӑрӑх уйӑрса ӗҫе хӑвӑрт кӗрсе кайма пулӑшӗҫ. Пирӗн ачасене хӑйсен профессине суйласа илме, тӗллевне лартма пулӑшать тесе шутлатӑп. Канашри транспортпа энергетика техникумӗ ҫинчен тӗплӗнрех вӗсен сайтӗнче паллашма пулать. Документсене электронлӑ почтӑпа яма е йышӑну комиссине леҫсе пама май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов. Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наци культура автономийӗн ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗ шая кӑлармалла. Вӑл республика тулашӗнчи чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан тытӑм пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев общество пӗрлешӗвӗн аслӑ пухӑвӗнче каларӗ. Вӑл Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче иртрӗ. Раҫҫейри чӑвашсен федераци наципе культура автономине 2000-мӗш ҫултах йӗркеленӗ. Анчах та унӑн ӗҫӗ палӑрсах кайманнине, регионсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ пухӑва хутшӑнакансем. Регионаллӑ автономисен вӗсен хӑйӗн лекторат пур, халӑх, халӑхпа ӗҫлеме. А федеральная автономи ҫуккӑ та, ҫавӑнпа федеральная автономи, региональная автономи урлӑ халӑхпа ӗҫлеме. Вӑл тӑрӑшмалла пӗтӗм регионсена пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерме. Ну, ӗҫлемелле ҫакӑн пек, чтобы пирӗн аякра пурӑнакан чӑвашсем ан манса кайтӑр, хамӑр традицине, обычный чӗлхесене илсен манмалла мар эпир ӑҫтан тухнӑ. И пур ҫӗрте тӑрӑшмалла чӑваш ҫыннисем яланах ҫӳлте пулмалла. Пирӗн пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле канашланине пирӗн ним те ҫитмест. Чӑваш чӗлхине пирӗн манма юрамасть. Паянхи кун халь питӗ пысӑк тата йывӑр ӗҫ вӑл пирӗн. чӑваш чӗлхине упраса хӑварасси. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтӑва шӑпах аслӑ пухура сӳтсе яврӗҫ. Юлашки ҫырав чӑвашсен йышӗ чакнине палӑртнӑ. Ҫапах та республика ертӳҫи Олег Николаев кунпа килӗшмест. Хӑйне чӑваш тесе шутлакансен хисепӗ чакнине калать вӑл. Чӑвашсем вӗсем сахалланман, анчах та хӑйсене ҫырса хуракансен шучӗ сахалланнӑ. Вот ҫав шутсем каялла таврӑнччӑр тесессӗн, ман шутпа, пирӗн хамӑр чӑваш йӑли-йӗркин тата культурин тата халӑхӑн пуянлӑхне тата та анлӑрах кӑтартмалла. Чӑваш Республики чиккинчен тухса ытти Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсене те ҫитсе туса пырсассӑн, паллах, эпир кӗске вӑхӑтрах, кӗске вӑхӑтрах туса илме пултаратпӑр ҫак нумай халӑхӑн паянхи кун хӑйсене чӑваш теменнисен чунӗнче ҫак чӑваш хӗлхемӗсем хумханса вӗсен чӑвашлӑха таврӑнма пулӑшӗҫ тесе. Ку ӗҫре федераци наципе культура автономине Чӑваш Ен Правительстви те пулӑшса пыма хатӗр. Аслӑ пухура ҫӗнӗ ертӳҫӗне суйларӗҫ. 4 ҫул тилхепене Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов тытса пырӗ. Манӑн пӗрле хамӑн юлташсемпе, сирӗнпе пуринпе те пӗрле ӗҫлеме пысӑк кӑмӑл пур. Ҫавӑнпа та эпир тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Пирӗн чӑваш ҫыннисем, чӑваш нацийӗ, Чӑваш Республики хӑйӗн вырӑнне чыслӑ упратӑр. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Чӑвашлӑха упрас тата аталантарас ӗҫре ҫапла анчах ӗҫлемелле. Ахальтен мар Чӑваш Ен регионсемпе пуян тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑваш пулнишӗн мухтанмалла, тӑван чӗлхене аталантармалла, республика тӗнчери чи чаплӑ вырӑн пулмалла. Ҫак тӗллевсене пӗрле пурнӑҫлассине палӑртрӗҫ пухура. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 175 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисене Чӑваш Енре, Тутарстанра, Чӗмпӗрте, Санкт-Петербургра тата ытти тӑрӑхра анлӑ тата пысӑк йышпа ирттереҫҫӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче те ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ. Иван Яковлевичӑн пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне ҫутатакан хаклӑ документсемпе, тӗрлӗ тапхӑрта ӳкерӗннӗ хальччен никам курман сӑн ӳкерчӗксемпе паллашма пултарчӗҫ Раҫҫей Патшалӑх Думинче йӗркеленӗ куравра. Чӑваш чӗлхине тата литературине вӗрентекенсем те кунта тӗрлӗ регионтан пуҫтарӑннӑ. Иван Яковлевич Яковлев халалӗ чӑваш халӑхӗшӗн пурнӑҫ кӗнеки пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир тӑван чӗлхепе литературӑна вӗрентекен учительсем ҫав халалпа кулленех усӑ куратпӑр, ачасене шкулта вӗренӳпе воспитани парас ӗҫре. Иван Яковлевич калавӗсем вӗсем ачасене ӑса вӗрентеҫҫӗ. Кашни калавӗ вӗҫӗнчех ваттисен сӑмахӗ пур. Ҫав ваттисен сӑмахӗсем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫа вӗрентеҫҫӗ. Чӑвашсене ҫутта кӑлараканӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене аса илчӗҫ. Юбилей тӗлне ирттерме палӑртнӑ ӗҫ-пуҫ тавра калаҫрӗҫ. Чӑвашлӑх тата тӑван чӗлхене упраса хӑварса аталантарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна илсессӗн пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир Иван Яковлевич Яковлева пурте пӗчӗкренех чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир Чӑваш Республикинчен нумай-нумай вӗрентекен паянхи кун Ҫакӑнта ҫавра сӗтел хушшинче Иван Яковлев Яковлев ҫинчен аса илес тесе, вӑл пире мӗн сӗннине тата тепӗр хут ҫирӗплетсе хӑварас тесе пухӑнтӑмӑр. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ культура марафонне йӗркелес, пурнӑҫлас ӗҫре Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗн Анатолий Аксаковӑн тӳпи пысӑк пулнине палӑртмалла. Вӑл йӗркелӳ комитетне ертсе пырать. Анатолий Геннадьевич тӑрӑшнипе палӑртнӑ проектсем сумлӑ йышпа, ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев пире халаллани вӑл унччен те питӗ тарӑн шухӑшсене хут ҫине хунӑ пулни, пирӗн никӗсленнӗ шухӑшсене паян та ҫак шухӑшсем ман шутпа вырӑнлӑ пулса тӑраҫҫӗ. Пирӗн те чӑн малтанах ҫак тарӑн каякан йӑла-йӗркесене пӑхса уйрӑмах ҫак Иван Яковлевич пек паллӑ патриархсем хӑйсен шухӑшӗсене ҫирӗплетсе хӑварнине тӗпчесе, унӑн вӑйсене илсе, паянхи куна шута илсе ыранхине пӑхса малалла утмалла тесе шутлатӑп. Раҫҫей Патшалӑх Думинче йӗркеленӗ ҫавра сӗтеле 400 ҫын ытла хутшӑнчӗ. Иван Яковлев халалӗ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Чӑвашсем, ытти халӑх пӗрле пухӑнса пысӑк та пархатарлӑ ӗҫсем пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов. Пиртен пӗри шӑпах ҫак ятпа кун ҫути курнӑ кӗске кинофильма Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче пахаларӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби хатӗрленӗ ӗҫре Иван Яковлев чӑваш алфавитне мӗнле хатӗрлени пирки кӑтартса панӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр юбилейӗнче паллӑ ентеш чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ курӑмлӑ ӗҫсем пирки тепӗр хут ҫӗршыв шайӗнче аса илчӗҫ. Кивӗ Пӑрӑнтӑк ялӗнчи удел училищи. Ачасем тӗн кӗнеки вулаҫҫӗ. Ваня Яковлев та вӗсемпе пӗрлех. Яковлев, продолжай. Иван? Я... Яко... Ҫичӗ ҫул иртсен хӑюсӑр та вӑтанчӑк ача лайӑх паллӑсемпе училищӗрен вӗренсе тухса мишавайра ӗҫленӗ хушӑра хӑй умне чӑваш алфавитне йӗркелес тӗллев лартать. Ӑслалӑх ӗҫӗсем пичетлет. Ну, Ваня, сан халь хӑвӑн алфавит ҫырма пулать. Мӗншӗн тесен кашни курак краглатма пӗлет. Ирӗкле вӗҫме вара кӑйкӑрсем ҫеҫ, а? Чӗмпӗрти арҫынсен гимназийӗ, Хусан университечӗ, пӗрремӗш йӑнӑшсем, умлӑ-хыҫлӑ хирӗҫле хаклав тата ытти те. Апла пулин те нимӗнле йывӑрлӑха пӑхмасӑр малалла талпӑнни, ҫине тӑрса малалла утӑм туни тата кӑмӑл пысӑкки ҫамрӑк Яковлева ҫитӗнӳ патне илсе ҫитерет. Иван Яковлевич, вы проделали колоссальную работу. И я должен признать, это лучший чувашский алфавит за все время. Иван Яковлевӑн 27 паллӑллӑ татӑклӑ йышӑннӑ алфавичӗпе 50 ҫула яхӑн пӗр улӑштармасӑр усӑ курнӑ. Ку алфавитпа нумай кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Вӑл шутра псалтир, Библин ҫӗнӗ халалӗ, календарьсем, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, ӑслӑлӑх, агрономи, ветеринари, медицина, утарҫӑ ӑслайӗсенчи тӗрлӗ статья тата илемлӗ литература. 15 минута тӑсӑлакан фильма куракансем шыв сыпнӑ итлесе ларчӗҫ. Вӗрентӳллӗ, кӗске те тарӑн шухӑшлӑ. Ҫапла хак пачӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков. Иван Яковлевӑн мӑн-мӑн мӑнукӗ Любовь Ордынская сӑнара уҫса панине палӑртрӗ. Актер ӗнентерӳллӗ вылянине каларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев фильма шкулсенче кӑтартассипе ӗҫлеме пуҫлассине палӑртрӗ. Пиртен пӗри кино ӗҫе ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре те хаклама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗ умӗн шкулсенче, культура ҫурчӗсенче тата ытти пӗрлешӳре чӑваш чӗлхи эрнине ирттереҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа ҫӳллӗ шайра тата асра юлмалла йӗркелеме тепӗр сӑлтав та пур. Шӑпах кӑҫал аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен, Чӗмпӗр, Самара облаҫӗсенчи, Пушкӑрт, Мари Эл республикисенчи вулавӑш, музей, архив ӗҫченӗсем, ӑслӑлӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Конференцие «О вас я болел душой» регионсен хушшинчи марафонпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем Иван Яковлевӑн культура тата педагогика тытӑмӗсенчи еткерлӗхне вӗрентес, аталантарас тата упраса хӑварас ыйтусене тишкерчӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллаштарчӗҫ. Марина Яковлева конференцие Пушкӑрт тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Хӑйӗн ӗҫне вӑл Чӗмпӗр шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ Елизавета Петровӑна халалланӑ. Иван Яковлевич Яковлевпа тӗл пулса калаҫнӑ ӗнтӗ вӗсем чӑнах. Ҫав вӑл вӗрентсе хӑварнипе, пӗлӳ илнипе хамӑр тӑрӑхра вот килсе халӑха ҫутта кӑларса ачасене вӗрентсе пысӑк ӗлӗш хывнӑ паллах вӗсем. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ учительсем ҫинчен питӗ сахал информаци. Ҫак информацине халӑха ҫитерес килет. Кӑсӑкланакансем нумай пуль тесе шутлатӑп. Наукӑпа практика конференцийӗнче чӑвашсен аслӑ патриархӗн Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗрлӗ енчен тишкерчӗҫ. Ҫакна пурнӑҫлама архивра, музейре, вулавӑшра тӑрӑшакансен тӗпчевӗсем те пулӑшрӗҫ. Эпир питӗ хавас, пирӗн библиотекарьсем ытти регионсенче те Яковлев ятне манмаҫҫӗ, ун ятне ҫӳлти шайта тытаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн опытпа паллашса хӑйсем патӗнче те ҫак документсемпе ытларах вулакансене паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Яковлев ҫинчен эпир ун ҫуралнӑ кун кӑна мар, ҫулталӑкӗпех ӗҫлетпӗр. Ун кӗнекисене эпир цифрӑланӑ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ педагога халалласа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗнче ҫамрӑксен перформансне ирттерӗҫ. Яш-кӗрӗмпе пикесене ӑсталӑх лаҫҫисем, вӑйӑсемпе экскурсисем кӗтӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. 90 ҫул пӗр самант пек. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Тӑхӑр теҫеткеллӗ кун-ҫулӗнче вӑл ҫӗршер спектакль сцена ҫине кӑларса куракансен юратӑвне ҫӗнсе илнӗ. Юбилей каҫӗ мӗнпе асра юлнине Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Иртни тата хальхи ҫак икӗ тапхӑра фойере йӗркеленӗ курав пӗрлештерет. Вӑл тӗрлӗ вӑхӑтри сӑн ӳкерчӗксемпе документсем, спектакль ҫи-пуҫӗ урлӑ театр историйӗпе паллаштарать. Ҫамрӑк куракансем валли йӗркеленӗ кермен ачасене ҫеҫ мар, аслисене те туртать. Анна Васильева, сӑмахран, 33 ҫула яхӑн театрта ӗҫленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӑл ҫамрӑкла такӑрлатнӑ ҫула манмасть, тӑтӑшах спектакльсем курма ҫӳрет. Унта суйламастӑн, кӑна юрататӑп, кӑна юратмастӑп тесе. Эсӗ унта чуна парса пӑхса ларатӑн. Хӑв та артистсемпе пӗрле вылянӑ пекех туйса ларатӑн спектакльсенче. Ҫамрӑксен театрӗ вӑхӑтпа пӗртан утма тӑрӑшать. Вӑл культура вучахне упракан вырӑн ҫеҫ мар, ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма май паракан лапам та. Чӑнах та питӗ пысӑк уяв. 90 ҫул тултарать пирӗн юратнӑ театр, пирӗн ачасем юратакан театр. Ҫак 90 ҫул хушшинче мӗн тӗрлӗ спектакль тухмарӗ сценӑсем ҫинче. Театр чӑваш культурине, унӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗллевпе те чылай ӗҫ пурнӑҫлать. Ҫулсеренех унӑн сцени ҫинче чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишшин пьесисем тӑрӑх халӑха тарӑн шухӑша яракан спектакльсем лартаҫҫӗ. Театр маншӑн вӑл ҫӗнӗ тӗнче уҫни е хам ӗмӗтленнӗ тӗнчене курма тӑрӑшни. Пирӗн ҫак ҫамрӑксен театрӗ юлашки ҫулсенче вӑл пирӗн чи хаклӑ, чи хисеплӗ курав ҫурчӗ пулса тӑчӗ. Кӑҫал театрта Ҫеҫпӗл карттине те пуҫарнӑ. 14 ҫулчченхи ачасем унпа усӑ курса ултӑ спектакле йӳнӗрех хакпа курма пултараҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн ҫурта таврӑнса килтӗмӗр. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Ҫак ҫуртра, хамӑр ҫуртра халӗ пӗр ҫанна тавӑрсах малалла интереслӗ проектсемпе ӗҫлетпӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Малалла вара пулӑ кӑмӑллакансене сенкер экран ҫывӑхнерех пыма сӗнетпӗр. Чӑваш Ен тӗп хулине Камчатка пуллисем ҫитрӗҫ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Сивӗлле тата вӗрилле тӗтӗмлени, тӑварлани тата ытти те. 35 ытла тӗрлӗ пулӑпа сентре авӑнать. Техӗмлӗ шӑршӑ аякках сарӑлать. Анчах ҫынсем вӑл илӗртнипе ҫеҫ мар, ятарласа та килеҫҫӗ. Ку курав пирӗн патра кашни ҫул иртет. Ҫавӑнпа та пулӑ паха та тутлӑ пулнине пурте пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Пӗрмай черет пулни те Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратнине кӑтартать. Пулӑ питӗ тутлӑ. Ялан кунтан илетӗп. Мӗнпур пулла улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие уттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Кун пек омега ҫусем те сыхланса юлаҫҫӗ-мӗн. Тата тепӗр самант та пур. Пулла тӳрремӗнех турттараҫҫӗ, пӗрре те шӑнтмаҫҫӗ. Эппин, ку пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Омега-3, омега-6 витаминсемпе пуян ҫимӗҫе ҫынсем хапӑлласах туянаҫҫӗ. Чавычӑна ытларах кӑмӑллаҫҫӗ. Пулӑ илтӗм. Камчаткӑран пулӑ. Чавыча, таймень, белорыбица. Унта, естественно, питӗ полезный япаласем. Ҫыннӑн здоровье валли полезные япаласем нумай. Группа Б12, значит, аминокислоты, минералы. Мӗн ҫына кирлӗ, ҫана валли веҫех пур. Пулӑ качестви питӗ лайӑх. Только самолетпала Петропавловск, Камчатск, Москва, Чебоксары килнӗ. Юрий Сталев Камчатка пуллине пӗрремӗш хут туянмасть. Чылай мар пулин те кашнинчех илет. Тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулӑсем организма усӑллӑ пулнине калать Юрий Васильевич. Ҫакна шур халатлисем те палӑртаҫҫӗ. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета шӑмшака ҫирӗплетеҫҫӗ. Пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Пулӑ хунӑ ҫӑкӑр касӑкне кунне икӗ хутчен ҫисен кунӗпех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳреме пулать. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ака уйӑхӗн 29-мӗшӗчченех туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев.